नेपाल भ्रमणवर्ष 2020 को सचिवालयको संयोजनमा नेपाल पर्यटन बोर्ड र अरू सरकारवाला सम्पूर्ण टुरिज्मसँग सम्बन्धित विभिन्न निकाय र सरकारवाला संस्थाहरूको यो एकमुष्ट एउटा पहल प्रयास स्वरूप एउटा अन्तर्राष्ट्रिय क्षेत्रमा नेपालको पर्यटनको एउटा नयाँ उत्पादन परिचित गराउने र त्यसलाई एउटा ब्रान्डिङ गर्ने योजना र उद्देश्यका साथ हामीले फेब्रुअरी 14 मा सगरमाथाको गोकियो लेकमा गोकियो तेस्रो त्यहाँ थुप्रै अहिले पछि हाम्रो दावाजी यसको एक्सपर्ट हुनुहुन्छ, उहाँले प्रस्तुति गर्नुहुनेछ। त्यहाँ हामी एउटा असाध्यै आकर्षक रोमाञ्चक हामी स्कीको चाहिँ आयोजना गर्न गइरहेका छौँ र त्यसका निम्ति त्यो कार्यक्रममा त्यो खेलमा भाग लिनको निम्ति संसारबाट यहाँ खेलाडीहरू आइसक्नु भएको छ। अमेरिका, क्यानाडा, त्यसैगरी रसिया र इन्डियाबाट चाहिँ यहाँ खेलाडीहरू उपस्थित हुनुभएको छ र उहाँहरू चाहिँ स्की र खास गरिकन हकीमा चाहिँ इन्टरनेसनल्ली थुप्रै अवार्ड थुप्रै चाहिँ मेडल विनर्सहरू हुनुहुन्छ। उहाँहरू चाहिँ स्वर्ण विजेता खेलाडीहरू पनि हामीसँग हुनुहुन्छ। पछि हाम्रो चाहिँ दावाजीले उहाँहरू सबैको परिचय यहाँहरूलाई गराउनै हुनेछ। म त्योभन्दा पहिला म नेपाल भ्रमणवर्ष 2020 को सचिवालयका राष्ट्रिय कार्यक्रम संयोजक सुरज सरलाई आफ्नो प्रस्तुतिका निम्ति हार्दिक अनुरोध गर्न चाहन्छु। पर्यटनलाई चाहिँ अझ अगाडि बढाउने, नेपाललाई पहिचान दिने खालका कामहरू हामी गर्न खोजिरहेका छौँ र त्यो सन्दर्भले भ्रमण वर्ष 2020 सुरु भइसकेको छ र हाम्रो चाहना एउटा के हो भने प्रत्येक महिनामा केही न केही नयाँ काम गर्छु भन्ने आधारले हामी अगाडि बढिरहेछौँ र महत्त्वपूर्ण कुरा चाहिँ के हो भने यसलाई सस्टेनेबल र स्थानीय जनताको चाहिँ यो ओनरसिपमा कसरी लाने भन्ने महत्त्वपूर्ण कुरा हो र त्यो आधारमा हामीले चाहिँ केही नयाँ कुराहरू अगाडि सार्दैछौँ। मैले अहिले हेरी नबोलिकन हामीले गर्न लागेका कुराहरू एउटा दुईवटा म भिडियो देखाउन चाहन्छु। तपाईँले यो देखिसकेको होला।
आउनु न बरु त्यो सर र उहाँको मात्रै गर्ने ए मैले आज रेजिस्टर गर्नु छ त्यही भएर Yes, so I don't want to say too much about ice hockey other than I think it's a great idea to do it in Nepal. It's something that should have been done many years ago, but VNY is the perfect, Visit Nepal Year 2020 is the perfect opportunity to introduce ice skating and ice hockey to Nepal. Here. First of all, I'd like to thank Suraj Bhaiya and Dawa Stephen Sherpa for having me, and Tourism Nepal for hosting me, both for the scouting mission that happened a month ago as well as today. I'd also like to thank everyone who's helped put this together, and I'd love to thank Patrick, Elizabeth, Jeremy, and Matei, who literally just arrived off the plane. I'm a former competitive figure skater from the United States, and since 2008, I've been hiking with my skates up to Heilpine Lakes in both the US Rockies and the Canadian Rockies. I've explored, and then most recently in Nepal. Nepal is an exciting new destination for skating, as Asia is the fastest. Skating is the fastest growing sport in Asia currently, and the Himalayas are arguably the greatest unexplored natural venue for skating. Just 1 month ago, on my visit to this beautiful country, I had the thrill of a lifetime skating on Gokyo Lake after a 5-day hike in the most beautiful mountains of the world. Nepal holds a special place in my heart, and after the earthquakes in 2015, I came over and helped on a rebuild mission to a local village, and it just holds a really special place in my heart. So I'm so glad to bring one of my passions to this country. To launch ice skating in Nepal to promote adventure tourism in Nepal. TAN is also coordinating and supporting to promote ice skating in Nepal for the first time. Ice skating going to be held on 14th February 2020 will be the prime exposure of adventure tourism in this winter season. I believe the initiation taken by VNY will lead a future step to promote national campaigning. Skating Agencies Association of Nepal टानले हिजो मात्रै भिजिट नेपाल 2020 लाई सहयोग गर्ने निर्णय गरेको छ। हामीलाई छोटो समयको एक आपसको अन्तर्क्रिया भनौं अथवा भलाकुसारीबाट हामीले चाहिँ यो कार्यक्रमलाई किन सहयोग गर्न चाह्यौं भने 2010 मा माधव नेपाल ज्यूले काला पत्थरमा चाहिँ एउटा चाहिँ क्याबिनेट मिटिङ गर्नुभएको थियो, जसले चाहिँ इन्टरनेशनल मिडियाको कभरेज देखि हाईएस्ट जुन डेस्टिनेसनमा चाहिँ जुन आफ्नो गतिविधि त्यो बेलामा भयो र अल ओभर द वर्ल्डमा चाहिँ एभरेस्ट र नेपालको एउटा प्रमोट हुन सक्यो। त्यो एडभेन्चर गतिविधिलाई नै हामीले पनि सहयोग गर्नुपर्छ भनेर टानले जुन हाईएस्ट ठाउँमा चाहिँ जुन यो कार्यक्रम हुन लागिरहेको छ, यो हाईएस्ट माइलेज, हाईएस्ट मिडिया कभरेज र हाईएस्ट टुरिज्मको प्रमोट हुन सक्छ र हामी स्पेशली टान एडभेन्चर गतिविधिमा लाग्ने संस्था भएको हो भन्ने हामीले ठानेर भिजिट नेपाल 2020 लाई नजिकबाट चाहिँ हामीले सहयोग गरेका छौं र आगामी दिनमा पनि उहाँहरुसँग सहकार्य गर्दै जाने छौं। Is really going to decide a new future of Nepal's off-season tourism. So far, we were focusing mostly on the climbing, trekking, but these new products obviously will have a very big market in the international world. And from Nepal Tourism Board, I will assure that not only in this year, but in the years to come, I am going to promote as much as possible from our side, worldwide, in every fair, wherever we go, about these 4 sports. And in fact, we have just skated in one lake. We have more than 1,541 lake in Nepal. Around 1,541 lake in exact, actually in 2017. That to cover around 75 square kilometers. So you can see that how much
huge potentiality of ice skating in Nepal. And one more thing that in the last year, when I was talking with the Japanese, we can also start in summer. In winter, we can do this ice skating. In summer, we can introduce the glacial lake diving.